Vwala, o nivo LCDM, sa nou désidé fè, sé d'èt akoté a moun ki ka soufè. Jòdi, ka twouvé 7 jwiyé 2025, nou ka rèmèsyé tout moun ki ka vin pou la prèmyè fwa. Nou ka rèmèsyé lé militan ki la dépi nanni-nannan. Jòdi-la, mes chers amis, nou ka rèmèsyé osi lé militan ki fidèl é lé militan ki ka twouvé yo o du monde. É gras a sa Jordi ka pòté, gras a dinamik, gras a fòs é kouraj ke Jordi ka pòté ban nou, ében, nou ka salyé tout moun ki fidèl é ki ka gadé réinyon a LCDM. An fè mwen on ti dévwa, sé vré ke simenn dènyè, an palé paske, mes chers amis, au fur et à mesure ke nou ka rann nou kont ke biten-la kay mal toubòlman. Biten-la kay mal paske nou ka rann nou kont ke malgré kriyé moun ka kriyé, ében, nou ka twouvé nou de plis an plis èvè dé fè divè, nou ka twouvé jenn an nou ka kontinyé pati, mé sirtou nou ka twouvé nou èvè dé enjistis ki de plis an plis popilè é ki ka éfèktivman fè fwa, ki ka fè fò adan sosyété-la ke nou ka twouvé la. É sé konsa ke nou ka salyé lé kanmarad a lékòl Génie en Herbe, paske nou vwè ke yo désidé de mèt yo doubout, paske yo konprann ke, ében, sé pèp doubout ki ka gannyé konba. Donk, chers amis, chers militants, an té di zòt dé ti mo lòt jou avan koumansé, an ka salyé lé kanmarad osi de dèyè, ében, ki pran konba-la, ében, a bra le kè, ében, pa rapò a sa ki pasé a Fort-Royal, nou ka salyé, nou ka rèmèsyé yo, é nou ka di konsa ke pi janmé, ében, sé monté nou ka monté an présyon. An ka salyé osi tout moun ki ka vwè mwen, ki ka di mwen konsa ke wi, mé misyé ki aba, véyé'w, paske de plis an plis yo ka palé dè'w, é sé moun-la ni'w a lèy. Alò, an ka di yo, é an ka pwofité mwen di yo, é tout moun ka di mwen sa, si sé moun-la ni mwen a lèy é yo ka véyé mwen, tan myé, paske dépi ou ni mwen a lèy, ou ka véyé mwen, an sèten, an pé di ke ou ké tonbé amouré fou, mé ou ké konprann é ou ké éfèktivman pawtajé sa nou ka fè, paske a pa plis ki sa ke d'èt akoté a moun ki ka véritableman soufè. Donk, pa konsékan, pa ni pon krent, paske yo ka di konsa ke sé lè kilòt a'w sal, fò pa ou monté adan léchèl, paske sa-la ki dèyè la ki vré. Mé mwen, an ka di konsa ke an tèlman trankil, paske an ka mèt nenpòt ki o mil défi de ni ay chèché dé milyon, dé milyé, asi pon kont an ni offshore, alò pon koté, ében, véritableman, oubyen ka viv, ében, a bra le kè, mé an désidé véritableman, an pé di, de fè prèv, ou alò de fè veu ni de chasteté, ni alò veu de pauvreté, mé an ka di konsa ke nou désidé pèsonèlman, san ke an voyé pon ni flè, mé an ay mèt men an mwen si pon Bib, mé an désidé éfèktivman d'èt akoté san éfèktivman palé de ayen, san ay pansé an mwen, akoté a lé kanmarad, akoté a lé moun ki ka soufè, é an ka pran mwen énòmeman plézi a fè byen. É sé konsa ke an di sa lòt jou, mé an ka rédi ankò, chers amis, chers militants, an ka di yo ke dépi kèlkè mwa, nous sommes devant la scène médiatique pour tenter d'endiguer toute forme, é an ka byen di toute forme d'injustice, en nous multipliant sans vraiment nous rendre compte. É sé konsa ke an ka salyé tout moun ki ka envèsti yo é tout moun ki ka angajé yo. Je voulais, en ma qualité de leader de ce mouvement, m'adresser solennellement, mais humblement aussi, à vous dire, continuons, mes chers amis. Continuons, a tout moun ki ka kwè, tout moun ki enmé yo, continuons à faire le bien. Ne nous arrêtons jamais, quoi qu'il arrive. Même si certains choisissent de nous détester pour rien du tout et de rendre négatif même ce qu'on a fait pour de bonnes intentions, restons, restons des gens bien, gardons notre cap. Nos actions passeront peut-être inaperçues, mais continuons. Il y en aura toujours des gens pour critiquer, pour minimiser, pour mal parler. Mais le peu qu'on ait le courage de faire. D'autres diront qu'on est trop gentil, ke nou two nayif, nou two bon, nou two dou, nou two sikré. Même si personne ne voit ce qu'on fait, si personne ne dit merci, un jour, quand même, sans se rendre compte, ce qu'on a donné nous reviendra. Une main nous sera tendue, quand on s'y attendra le moins. Une personne qu'on avait déjà oubliée nous reviendra en aide, car sachez bien, mes chers amis, le bien ne meurt jamais. Même si parfois on a l'impression que cela ne sert à rien, nos efforts tombent dans le vide et que les autres profitent de nous sans jamais rien donner en retour. Peut-être que l'on aide les mauvaises personnes. Mais ce n'est pas grave. Faire le bien, c'est pas un échange. Faire le bien, ce n'est pas un contrat. C'est une façon d'être. Et faire le bien, c'est surtout une bonne façon de vivre. Voilà ce que je voulais vous dire en commencement, parce que, mes chers amis, si nous sommes là, si nous venons, c'est que nous sommes animés que par l'envie de faire du bien. Et je le dis tout le temps, je le dis aux personnes qui sont à côté, an sav ke nou tout ni ti anvi an nou, nou tout ni ti lidé an nou, nou ti manniè an nou, ti mœurs et coutumes an nou, mé an vlé ke lè moun rantré véritableman koté-sit, ke nou enkilké éfektivman, ében, anvi-lasa, ke nou enkilké sa. Et que lorsque quelqu'un vient ici, an vlé ke fluide-la, an vlé véritableman ke pous-la ke nou ni a fè moun bien, a santi ke nou kontan ke zot la. An vlé véritableman ke moun-la santi sa. Loin de nous, ében, lé moun ke lè yo ka vwè'w, yo ka rantré oubien yo ka anvi di'w bonjou, mé a chak fwa yo di'w bonjou, ou ka anvi di yo manti a yo, paske ou sav ke sa pa sòti an kè a yo. Donk, jòdla, an vlé véritableman ke nou konprann é ke an ka rimèsié ankò lé kanmarad ki, sa pa évidan, mé ke ka fè an sòt a se ke nou pousé sa le plus loin possible. Et mes chers amis, c'est pour ça que MCDM, nou ka di ke ti gout-la ke nou ka pòté adan sosiété-la, ében, fò nou òganizé nou pou nou fè an sòt a se ke nou mennen le plus loin possible, èvè le plus de monde possible, véritableman, pa senpleman lé moun ki ka fè nou bien, mais le plus possible de monde. Très souvent, nous parlons, où sont les syndicats, où sont les organisations politiques ? Paske le MCDM, nou ni lafwa é nou sav ke nou ka fè sa nou dwatèt fè. É jòdla, nou ka di, san éfektivman pran rankè, é sé konsa ke nou paré a èt tout koté où nou ka santi ke dwa a lòt-la, éfektivman, ében, i brizé. É sé konsa ke nou ka di, é nou dwatèt di, menm lé moun ki pa ni lafwa, ki pa ni konfians, ou alò ki pa kwè adan sa nou ka fè, nou dwatèt di yo, menm dinamik-la, menm fòs-la, menm sakrifis-la ke nou ka mèt pou ke nou pé édé lé moun ki jòdla an soufrans, ében, nou ké mèt sé menm fòs-lasa pou édé lé moun ki pa èvè nou é pou édé sila ki an soufrans la. É sé osi adan lèspri-lasa, anlo moun mandé mwen, mé Hubert, ka ou ka fè ? Paske nou sav ke misié Jean-Marie Hubert i adan on òganizasion ke yo ka kriyé UPLG, mé sa pa pozé mwen pwoblèm. Lè ou antann ke sékrétè jénéral a UPLG, ében, yo arété'y, i té ka sòti Azerbaïdjan pou dé rézon politik, ében, mwen an té pami lé twa ou kat moun, ében, ki ay soutienn li layéwopò pou di konsa ke non, sa sé on enjistis é ke fò pa nou té rivé la, fò pa Léta fransé rivé la. Donk, an ka di konsa ke sa enpòtan ke moun pa konprann sa pétèt, mé sé enpòtan ke nou fè moun konprann sa. É a pa anki nan bouch pou nou palé dè sa, mé sé adan aksion, adan éfektivman fason ke nou ka fè toulé jou, ke nou dwatèt véritableman èspliké ke non, mes chers amis, nou pa la pou ke nou pé anki èt la, ében, pou lé moun ki ka kwè. Nou pa la pou nou pé sanksioné tout moun ki ni on lidé kontrè an nou. Paske nou, nou konvenki é ke nou sav ke médsen pa swanyé moun ki an bòn santé. Sa vé di ke si nou ka pwojté, si nou ka di, si nou ka la ka palé, sé pou ke nou pé arivé a konvenk. É sé pou sa ke, mes chers amis, an la, é an pa ni pon krent a lé moun ki poko ka konprann, lé moun ki pa kwè, lé moun ki ka véyé, mé an kontan ke yo ka véyé mwen, é an kontan ke yo ka véyé nou, paske sé lè yo ké véyé nou ke yo ké konprann véritableman sa nou ka fè é jan nou ka fè. Vwala sa an té ni a di an préanbil asi tou sa ki ka pasé koté-sit é tou sa ki ka pasé jòdla.